noh . Kumb meist pigem koliks päeva pealt maal elama ? Mina . Tema . Mulle ka meeldib maal olla . Sa oled siuke linnavurle . Ei , mulle , ma olen ka maal üles kasvanud . Ma nii vana , noor . maal üles , Tartus . Noor . Nii noor ma ei ole . Hetkeseisuga mina ikkagi . jah . Kumb meist pigem murraks uue aasta lubaduse esimesena ? Kaspar . Ma ei anna siukseid lubadusi . sa ei anna üldse lubadusi ? ei , uue aasta , mis , noh . ei , ma ei , jah . kindlalt Kaspar , jah ? ma ei , jah . Kumb meist pigem unustaks , kuhu auto parkis ? Kristjan . jällegi Kaspar . Kristjan , ma üldjuhul ikka mäletan . mul ei tule meelde küll , et ma unustaks ära . no täpselt , that's my point . Kumb meist pigem saadaks restoranis toidu tagasi , kui midagi selle juures ei meeldi ? Kaspar . Kaspar otsib konflikti pigem rohkem . Kristjan . mis sa nüüd küsimused tegid ? võta järgi . kui sa nüüd ütled mingi jama , kumb meist pigem trennis treenerile vastu hakkaks ? ma ei hakka kunagi , ei ole elus kunagi hakanud treenerile vastu . mina isiklikult . no ma ei teagi . mitte kumbki ? mitte kumbki . Kumb meist pigem teeks nalja , mille üle kõik naeravad ? no mina ilmselgelt . no oleneb . sul nalja soont väga ei ole . ei , ma ei tea , ta nagu ütleb . ei , ma teen ka nalja . aga teised ei naera ? ei , naeravad küll . naeravad küll , ma mõtlen jah . kumb meist pigem joonistaks pildi , mille eest keegi suure summa maksaks ? ei oska joonistada . ei ole seda annet . ma sain kunstiõpetuse tunnis . kolmest isegi . et ma ei oska joonistada . kumb meist pigem saadaks kogemata sõnumi valele inimesele ? Kaspar vast . ma ei tea , jah , võib-olla jah , ma näpin teda rohkem telefoni . samamoodi nagu sa unustad , kuhu auto parkisid . ei . paned lihtsalt suvaliselt teele . noh , järgmine . kumb meist pigem unustaks inimese nime peale esmakohtumist ? mina , ma ei mäleta mitte ühtegi nime . ma , mina ka , ma ütleks . ma teen niimoodi . nimede peale on ikka täitsa paast . ja siis on . rohkem ei mäleta . nimede peale on nii halb mälu , et . jube . Kumb meist pigem teeks avalikus kohas midagi piinlikku ? Kaspar . nojah , jah , mina vist . kumb meist pigem ütleks mõne halva sõna lapse ees ? mitte kumbki , sest me oleme nii hästi kasvatatud . jah , me oleme viisakad inimesed , rahulikud viisakad . me ei ütle halbu sõnu . kumb meist pigem tiimikaaslaste saladusi hoiab ? mis mõttes ? mis see teeb ? kui Martin Torbek räägib mulle midagi . no mina siis , noh . jah , Martin Torbek ei räägi mulle saladusi . no mina jah . kumb meist pigem valmistaks õhtusöögi , mis teistele muljet avaldab ? SD on väga hea . see tähendab ? pasta pestoga ja natuke lõhega sinna juurde . ma arvan , et Kaspar , sellepärast , et kõik üllatuvad , et üldse süüa teeb . jah , aga ikkagi see pasta pesto ja lõhega . tulge proovige . kumb meist pigem karuga kohtudes ellu jääks ? tema on suurem . ma arvan , et Kasparist on kiirem . on siin .